Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? En el transcurso de los días iremos compartiendo nuevos videos en donde entrenaremos nuevamente la capacidad auditiva para mejorar nuestras habilidades y destrezas en la auscultación de los focos cardíacos y próximamente los soplos. Basta de onomatopeyas y ruidos raros extraños en la clase. A partir de hoy contarán con un material específico y didáctico para que entrenen su oído. S1 y S2. Normales en la base del corazón. Cuando el corazón funciona con normalidad, produce dos ruidos cardíacos básicos, S1 y S2. Estos ruidos se generan por el cierre y las vibraciones de las válvulas cardíacas relacionados con el cierre y los cambios de flujo sanguíneo. S1 marca el inicio de la sístole ventricular y S2 marca el final. Escuche los ruidos cardíacos normales de S1 y S2.